Sè nomer tello', sè bhâkal èkobâtèrè matè su'ul khatimah ka'dinto pasèra? Wal aqu liwalidaihi. Orèng sè dhârâka ka orèng seppo duwâ'. Oh, nèka nè, ngastètè, ngastètè, ngastètè. Jhâ' aso-mosowan mon ka orèng seppo duwâ', kabbhiyâghi mon ka orèng seppo duwâ', pabhâghus mon ka orèng seppo duwâ', mon terro andi'â nasib saè. Anapa? Karna nèka patapa'an. Maka dhâbuna Kè Muhammad Dâlem Bârâ', Kè Haji Muhammad Syamsul Arifin Dâlem Bârâ', mon marèna asolat, ca'èpon pakon maos, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira," lèma kalè. Ghânèka mon èbâca, "Kutiba barron liwalidaihi," ca'èpon ècatet bân Allah orèng sè ngabdi ka orèng seppo duwâ'ân. Pas Kè Abdul Malik Tarsawi, nèka sè pernah èonjhâng ka ka'dinto sareng Man Halil, dhâri Omben, Omben Sampang, ka'dissa', Pondok Pesantren Al-Maliki, è Parara Yoyo, beliau adhâbu meriwayatkan, ca'èpon Kè Jasuli Tatango nèka dhimèn adhâbu, sapa orèng sè marèna solat qabla ayyusniya rijlahu, sebelum sokona ka'dinto èpelkot, ghi' ta' asèla. Dhâddhi sokona nèka ghi' pagghun dalam posisi tahiyat akhir. Ka'dinto pakon maos ghânèka, kèng bâdâ carana. Dâremma carana? "Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya." Tan ollè kaempa', pas sè nomer lèma'an, pas terrossaghi, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Nèka dhâbuna, mènabi èmaos dengan cara demikian, èkabâris orèngnga nèka bhunga dhunnya akhèrat. Èkabâris salamet dhunnya akhèrat. Sè terakhir, insyaallah to-potona bhâkal dhâddhi rèng molja. Amin. Ma' saka'dinto para rabu, mondhut dhâri sèttong mafhum mukhalafah. Ayo, èkabâlâ. Isnani yu'ajjiluhumallahu fid dunya. Bâdâ duwâ' dhusa sè bâlessanna ta' kèra èakhèrraghi sampè' ka akhèrat, ghi' neng dhunnya ampon èbâghi. Apa itu? Dhusa napa? Tong, al-baghyu, dhalim ka orèng. Orèng nèka mon dhalim ka orèng, ghellâ' non, ta' kèra èantossaghi ka akhèrat. Ghi' neng dhunnya ampon èparèngaghi bâlessanna. Notop lakona orèng. Pokokna dhalim, iyâ dhalim, dâ' remma dhalim. Mon èpondhut mafhum mukhalafana, sapa orèng sè bellas ka orèng laèn, bellas ka orèng laèn, maka bâlessanna ka'dinto ta' kèra èdhântè'aghi sampè' ka akhèrat, ghi' neng dhunnya ampon èparèngaghi. Dhusa napa polè? Dhusa sè nomer duwâ' sè ta' kèra èdhântè'aghi sampè' akhèrat, ghi' neng dhunnya ampon èrasaè adâbbhâ. Wa uququl walidain. Dhârâka ka rèng seppo duwâ'. Dhârâka ka rèng seppo duwâ', ka'dinto bângal ka rèng seppo duwâ', terutama ka embu', terutama ka embu'. Ka'dinto ta' kèra èdhântè'aghi tang sampè' ka akhèrat. Ghi' neng dhunnya mon èrasaè. Jhât patakerjhât ka rèng seppo. Dhâddhi, nga' mangkèn nè, osa panyè'-bânnya'an mènta sapora ka orèng seppo duwâ'. Samè jhughân, samè jhughân ka mattowa duwâ'. Ah, empèyan wah ngoca', "Napa, Kè? Jhâ' ta' noro' masakola. Jhâ' ta' noro' ngèlaè. Ta' noro', ta' noro' anu lambâ', ta' noro' ngemban." Sè kapolong tèdung rowa sapa sè ngèlaè? Nganjâ'èpon Kè Sayuti Iyad kassa'. Kè Sayuti Iyad almarhum rahmatullah alaih, beliau adhâbu sanèka. Madhurâ nèka bahasana bat-hebat. Bâdâ kepanjangannya mengandung makna filosofi. Mattowa, artèna pahormat papadâ bân ka rèng towa. Wah. Manto, manyaman na' poto. Tongket, ètongtong pas ètekket. Nèka Kè Sayuti lambâ' sè adhâbu. Dhâddhi pahormat papadâ bân ka orèng towa. Dhâddhi ka mattowa duwâ' kita bagus, ka rèng seppo duwâ' kita bagus. Buktèyaghi, ka rèng nyombher makè rejhekkè.